Vamos ahora. ¡Ay, ay, ay! Sonidos de animales. Comienza Julián. Y a ver. Miau. Gato. Chancho. Abeja. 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 Oveja, iba a decir abeja. Abeja. Mosca. La prima era. Oveja. Me llaman. Burro. Caballo. Y un pajarito. La cuculiza. Un cascabel, la vibra. Ah, está ahí. Ya, pero no puedes mencionarla la próxima. Uno tiene que saber lo que está haciendo. Ya, va. Ya ha habido cascabel. Pero mira, me salió igualita. A ver, haga un oso hormiguero, a ver quién sale. A ver, te toca Gida. Foca. Foca. Cacatúa. Tarzán. Tarzán. ¿Qué es eso? Yo sé, ya la saco, ya ya. Ese es un delfín. No, es una ballena. Una ballena. Una ballena. Pero la saqué por el físico. Vamos a ver. ¿Qué es eso? Ah, ya, delfín. Bien. Loro. ¿Qué es lo que quiere? ¿Qué quiere? ¿Qué quiere? ¡El gallo! ¿Qué es lo que quiere? Ya, vale, gallo. Gallina. Pío. Pollito. Uy, Mono. A ver, ¿cómo es una jirafa, Julián? Así no hace. Así hace una jirafa. Así es. Coge los frutos más frescos del bosque. Ya. Ese es cuando coge los frutos más frescos. Sí. Y cuando los frutos no están tan frescos. Ah, ya, esa es la jirafa. Ah, jirafa A ver, bilingüe. Gida. Ya, grillo. Bien. Una paloma. Oye, no, No seas estafador. No sé, pero de esa forma no lo hace. En Argentina, ese. Hace así la paloma. Ya, está bien, así hace la paloma, pero cuando pone huevos. Así que, ¡a huevo! Es paloma para más desubicada, ¿no? Claro. Ahora, ¿por qué te venís?